Ungil kebesengei, Merry Christmas el mo er a rechad er a Belau el rokui. Ng temel a Meang el Chais, December 23, 2016, two days before Christmas. Sel kot el ungil chais el mei er a beluu er a Belau, el chelebuil ng mla er ngii a 12. 12 el ngalek er a Belau el mle graduate er a university. Ng ngar er ngii a teruich el tilobed er a university er a Guam, me a reteru el tilobed er a university er a Hawaii. Me a congratulations el mo er tirka el buik er a Belau el mla tuobed er a skuul. Dirrek el ta er a kmal ungil chais, sel Belau Art Gallery. E tia kloklel a Michael Klinsky me a Evita Ngirmeriil. Tirkang a mle donate a bekord el ngar er a 600 el kluk el Junga el mo er a Belau National Health Children's Ward. Mo mes el mo er a ikel blirir a rengalek er a hospital. Kal melekingel tia el gallery a uasei aki oureng el uasei ulekum tia me ng mo sebechel el ocholt el mo er a rechad er a Belau el uasei ng kired el olengeseu el mo er a rengalek el tir a ousbech a ngeso. Dirrek el nurse Gibbons, Dana Gibbons a ulemes aika el ward er a rengalek el kora kmal el mechetong me ng ulemdasu el uasei ng mekerang a kudmokl aikang, e miltik er a anonymous donor. Ng chad el di mle soal el olengeseu, ng di diak el tuobed a ngklel. El dirrek el kildmokl a room er a rengalek er a hospital el chiloit a bekord el ngar er a 6500 el kluk, $3,500. E a loker er ngii el uasei ngera me ke meruul aikang, uasei it's all about giving. Sel ua tia el taem e ng kired el di olengeseu, di oltobed a ngeso el mo er a rechad el tir a ousbech a ngeso. Elii er a ta er a meang el chais a elii er a 22 el kebesengil a buil, e ng mlo mengeua el rak er sel dolekoi er ngii el uasei Ongerung Show. Ongerung Show a lo host er ngii a Kambes, Ongerung Kambes Kesolei er a Wave Radio er a Salvador Tellames. E tiang a bek el ongeua el ureor er a 8 el klok er a klebesei, e te ouchais a cheldecheduch el chelid, aike el kuk mlo sebechir el kitiit e siukang, e olab el olengeseu el osisechakl e omengedecheduch el mei er a rechad er a Belau. Doltirakl er a Kambes e ng dimlak loumerang el uasei tia mla mo mengeua er a rak el longituuk er ngii. Ng di olengit er a rechad er a Belau el tir a sorir el olengeseu e sorir el ngar er ngii a klaumedengei er tir el kirel a siukang er a Belau me a lechub e ng cheldecheduch a chelid er a Belau. Bo lekor er a Kambes e bo lsebeched el kaingeseu el olsisechakl er a rengelekel Belau er a cheldecheduch el chelid me a tekoi er a Belau. E tia el fourth anniversary er a The Ongerung Show a ulemuchel er a 6 el klok el mo 9 el klok. Betok a rechad er a Belau el mla er ngii a uldesuir el kirel. Betok a rechad el uluumerang el uasei tiang kmal betok a klou a rellii el mo er a rengelekel Belau er a teletelel a history er a Belau, a lechub e ng legacy er a Belau. Me a suobel el suub er a chelsel a ikel cheldecheduch el chelid. E ng a rechad er a Belau sel longedecheduch el chelid e ng ngar er ngii sel kora ollaichengel. Te mesaod er a tang e kid a suub er a tang. Me aki nguu tia el TMC e congratulate er a Mister Ongerung Kambes Kesolei er a ungil program er ngii el mla mo ongeua er a rak. E melemolem e ki olengit er ngii me lolemolem el mo ongeim er a rak. A TMC dirrek el olengit me a bo lsebechel sel loruul er ngii el rullii a video copy er ngii, bo lsebechel tia el channel 38, TMC, el lorael er ngii me kuk ngar er ngii a mlo diak el rengesii sel 8 el klok er a klebesei er a radio, bo lsebechel el mesa er a television er a channel 38. Congratulations el mo er a Mister Kesolei. Kuk ta er a meang el chais a Chelebacheb a kmal mla mo menguiu er a beab. Doltirakl a tekingir a rechad er a Koror State Rangers me a rechad er a Public Health, e a beab a kmal mla mo klou er aika el chelebacheb. Especially beluu er a Ulong. Chelebacheb er a Ulong a kmal klou a beab er ngii. Te simbai er a beab a lebekoad a bebil er a charm er a chelebacheb. E dirrek el simbai er a beab a leberekii a rakt er a beluu er a Belau. Me a rechad er a Public Health, me a rechad er a A Koror State a kaingeseu er chelecha el taem el osiik a rolel e kede omekoad er ngka el beab el mo diak el klou er a chelebacheb. E ng uchul a rakt e dirrek el chelebacheb a kmal klou a teletelel a klekangkodang er kid el mo er ngii. Dirrek el ta er a kmal ungil chais e ng ngar er ngii a teru el buik er Belau el mlo attend er sel JICA program, co-creation program. E ngka a ngar er ngii a Jesse Edward me a Bius Francisco Tabuan. Tirka a oureor er a PPUC, e mlo sebechir el mo oureor el obengkel a rechad er a JICA el mo er a training el mo mesuub a teletelel a ureor el kirel a environment me a conservation er a environment. Dirrek el congratulation el mo er tirka el buik, tir a ngilai a ungil ngerachel e accepted el mo er a ungil training. Dirrek el ta er a meang el chais e a baras er a beluu er a Belau a dikea betok el ureor, el mekekerei el ureor el urerir a desta me a desta el chad el meruul a rengcheklir me a ngerang, a dikea el betik a baras er a beluu er Oreor. Ngesengesang. A meklou el ureor el mla duch, kid a omes er tia el klou el ureor el ngar er ngii er a beluu er Oreor er chelechang el mengiis er a rael e meruul a baeb, me ng klou el bad a lousbech er ngii a ngesengesang. E a ta er a uchul e ng ngesonges aika el baras, sel ta er a kot el klou el meruul a baras el mle PDC, e chelechang PNQ, a mla close. E move el mo er a Irrai, me ng sei a ta er a ngesengesel. Doltirakl er a rechad er a Hawaiian Rock, e ng dirrek el dikea a bad, ng mo diak a bad el mo er a desta me a desta. Dirrek el doltirakl er a ta er a chais e ngike el ultuteklii a kerrekeriil el uase ng diak el sebechemiu el oukerrekeriil er a kerrekeriil er ngak el mla mo diak a ngercheliu er ngii, ngii a Mister Bishop Kanai. A ngiluu a babier er a Judge Polloi el mo er ngii el mo er tir el uase, ka mo ouchais er kemam el uase ngera uchul me ng diak kimseldii tia el ultuteklem. E a sel babier er a Mister Bishop Kanai el mo er a kerrekeriil a olengit er a Judge Polloi el uase, kau a diak el sebechem el mesaod er tia, ke disqualify. Me aki olengit er kau me bo metengel e lak mosaod er ngii, me a tekoi er a kerrekeriil a dirk melemolem el mo er ngii er a chelecha el merael mei el temel. Dirrek el ta er a meang el chais e a President Remengesau me a rokui er Belau a kilengei er a uriul er a ungil cheldecheduch el mla er ngii el obengterir a rechad er a PICRC, PICRC. Luluuchais a teletelel a ureor el mla dubech el kirel Belau er a omengkerengel me a omesebecheklel a environment er Belau, me te kilengei a President er a Republic el obengkel a obengterir a rubekul Belau el mo host er sel ongeteruich me a ongelolem el fundraising er a PICRC. Me ng dirrek el di ouchais er kemiu er sel temel, e sel bo el temel sel fundraising, e ki dirrek el mo ouchais. TMC me dirrek el oumera el uase a PICRC a klou a ngerachel el rellii el kirel a beluu er Belau. Dirrek el ta er a meang el chais e ngike el Mister Edwin Rechirikl a bla el charge er ngii a obis er a Attorney General er a two count er a possession er a controlled substance, me a two counts er a trafficking er a controlled substance. Aikang a mludechem er a rebulis el olab a mekngit el kar, e a rebulis a omdasu el uase ng dirrek el olterau a mekngit el kar. Ngka el Mister Edwin Rechirikl a lemechiseksikt aika el ultutakl el mo er ngii, e ng sebechel el mo kelebus el 25 el rak, e mo meluked er a 50,000. Chelecha el taem e kede mengiil er a kerrekeriil el mo oltobed er a temel a kerrekeriil. Dirrek el meang el chais e ngike el Miss Kailani Kini. A Kailani Kini a mlo guilty er a possession of contraband. Mlo guilty er a olab a mekngit el kar. E dirrek el mlo guilty er a olab a a mekngit el kar el mo er a blil a kelebus. Aike ngka el Kailani Kini Imeong, a cheral ngike el betok a ududel buik el Mister Imeong. Me ng chelecha el taem e ng mengiil er a sentence el mo er ngii er chelecha el mei el rak, e a doltirakl er a llach e ngka el Kailani a sebechel el kelebus el 10 el rak e mo meluked er a 17. Dirrek el ta er a meang el chais e a beluu er a Siabal a especially sel beluu er a Hokkaido. A chais er a beluulechad e ng omekoad a betok el malk me a charm. E te oumera el uase ng ngar er ngii a avian flu. E avian flu a ikel kmal mekngit er a tela malk el sebechel el mo iuid el mei er a rechad e ng mo diak a rolel er kid a dokodir. E tia el osisiu el teletael a mla er ngii er a bekord kot el buil er se er a 2015. Chelecha el buil e mla mo dirrek el mla mo start a Siabal el omekoad er ngka el, aika el charm er a beluu er a Siabal. Dirrek el ta er a meang el chais e a sel odesangel el dil, sel klou el bilas beluu er a Beliliou el ngii a mlo er a Koi, a mla mo sbereber e mekedmokl, me ng ngmasech a beches el mesil er ngii, me a governor er a Beliliou a uluuchais el uase ng mo tuobed el lmuut el mo er sel ulterekokl el omeroller a delongelel a beluu er a Beliliou me a beluu er a Oreor. Ng mla mo sebeched el olengit a kloklled el mo er a Beliliou me a lechub e kede ngar er a bilas beluu el odesangel el dil er a delongelel a Beliliou me a Oreor. Dirrek el ta er a meang el chais e ngike el Moses Uludong el ngii a Ngirmang er a beluu er a Melekeok a tilobed a tekingir a rengar er a bai Melekeok el omekear a Reklai el uase ke mo merek el rubak. E tutkii a bedel a kesol er ngii Richard Alons el mo rubak. E milsii a Ngirmang er a ta el telael el kluk, ta el telael el eim el dart. El chelecha el sils er a sueleb a Ngirmang a mlo dersii a ultuteklel el mo er a Reklai me a rubekul a Melekeok el oltutakl er tir el uase ng diak a uchul er tir e te mo tolius er a Moses Uludong el ngii a Ngirmang er a beluu er a Melekeok. Tia el ultutakl a bla el file er ngii er a kort er chelecha el sils a doltirakl er a chais el mei er a TMC. E a rechad el merous er tia el ultutakl a merous er ngii el mo er a Reklai me a rengar er a bai Melekeok, tirke el ulemerach er a otobedellel a Ngirmang el mo diak el rubak er a beluu er a Melekeok. A TMC a mo nguu sel cherrengelel a ultutakl. E a Ngirmang a mla er a radio er a sueleb er a chelecha el 23 el kebesengil a buil el milsaod er ngii el er a Salvador Wave Radio. Aki mo osiik a rolel e melai er sei kid el omesodel a Ngirmang el ngii a Moses Uludong el mei el tobed er ngii er a TMC me a rechad a mo medengei el uase kuk ngar er a omesodel a Moses Uludong el kirel a tia el program. Dirrek el doltirakl a chais e sel mle Christmas program el ureor er ngii er a Ernguul Park, se er a sel mlo merek el Sunday er a tia el mle Bethlehem e chelechang Ernguul Park, a kmal mle ungil. Betok el ngalek er a beluu er a Belau a mlo kldibel. Betok el ngeso a tilobed a betok el chad el tir a ulengeseu el oltobed a present el mo er a rengalek. Me a doltirakl er ngike el merreder er tia el ngerachel el ngii a director er a Cultural Affair, Melson, ng uase ng kmal mle successful, kmal mle ungil a ngeso el mo er tir, me a rengalek a kmal mle dmeu a rengrir, me a beluu er a Belau, a rengelekel Belau a kmal mle ungil a rengrir el kirel tia el Christmas. Te oureng er a ungil Christmas el mei er a rechad er a Belau el rokui, me a rengalek er a Belau el rokui. Sel mo ulebongel el meang el chais a dirrek el ngike el JC Soto. Ngike el redil, e dirkak de betik er ngii el mei er chelechang. A mlo sebechel a TMC el mengedecheduch er a director er a rebulis. Director er a rebulis a uase a siik er a beluu a mla mo merek. Me a siik er a daob a mla mo merek el ultuil er a ngeso el ngilai a rebulis. Te mlo er a osubedreng, te mlo siik er ngii er a ikel ulemdasu el uase ng mlo er ngii er a beluu me a daob, el chelecha el taem e ng di le osisiu el teletael, ng di kede dibus ngka el redil. Diak dodengei el uase ng ngar er ker, diak dodengei el uase ng milsakl. Di doltirakl er a tekingel a merreder er a rebulis e ng olengit er a rechad el rokui el tir a ngar er ngii a klaumedengei er tir el kirel a ngii di el ngera el kirel tia el tekoi. Aki olengit er tir me a TMC mo olengit er kemiu, mo dengua el mo er a blil a rebulis. Se mechitemiu a bo locholt a ngkliu me a lechub e kom dakt el ouchais, e mo ouchais el mei er a TMC me ki menga a tekingiu me a lemo er a blil a bulis. E a sel kot el kired el kudmeklii a rechad er a Belau me a rechad el orrenges er tia el TMC a kuluuchais er sel mlo merek el uasei a rengelekel ngka el dil a mla mo start el dirrek el osiik er a berrir. Te olengit er a ngeso er a rechad er a Belau el rokui. A TMC a soal oureng el mo er tirka el ngalek a Merry Christmas and Happy New Year. E mo melemolem el osiik a rolel e osiik er a answer el mo er tia el diak a answer er ngii el tekoi el mla dubech el mo er a delengcheklir. Dirrek el Merry Christmas el mo er a demal me a delal a JC Soto. Sel mo ulebongel e sel Mindszenty High School Christmas program a kmal mle successful. Doltirakl er a chais e te uase te betok el chad a mlo olengeseu er tir me sel ua el ulterekellel a ngeso el tir a ulsiik er ngii a rengalek er a Mindszenty a mlo sebechel el mechudel a bekord 69% el basent er a dart el telael el tir a oureor el kirel. A TMC a kmal ungil a rengul el mo sebechel el nguu a copy er sel program me aki nguu el mo tebedii er tia el Channel 38, e olengit er a rechad er a Belau el rokui el mo omes er tiang me a lesang el sebechel e doiak er tia el television e doudengua el mo er tirke el chad el tir a ulemerang er a Mindszenty Cancer Christmas Program e do raise a fund el obengterir e te oureng el mer kid a ungil Christmas el mer a rechad er a Belau el rokui. Aikei a meang el chais er a TMC, e ak mo omtechei er a rechad er a TMC. Ng ngar er ngii a Yars Tur, ng ngar er ngii a Kambes Kesolei, ng ngar er ngii a Viera Toribiong, ng ngar er ngii a Ngoakl Soaladaob, ng ngar er ngii a Eob Toribiong, e oureng er a kmal ungil Christmas el mer a rechad er a Belau el rokui. Aki oumera el uase ng sebechel a lsekum ng ngar er ngii a program er kemiu el documentary film el ka ngiluu me a lechub e ng ngar er a position er kau el soam a lebo el tobed er tia el TMC e ng sebechem el oudengua el mer kemam me aki mo nguu el mei me sang me a lsebechel e ki otebedii. Kom kmal mesulang, happy holiday, e aikei a meang el chais er a beluu er a Belau el chais. Once again, Merry Christmas.